Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон дохтыртӕн хъуамӕ бафидой фӕйнӕ милуан сомы ӕмӕ рдӕг. Ӕхца ратдзысты программӕ «Хъӕууон дохтыры» чи архайы, уыдонӕн. Кӕцы рӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц медицинон кусджытӕм ӕмӕ дӕрддзӕф бынӕттӕм ацӕуынмӕ разы чи у? Бырӕттӕ ӕфснайӕг компани бартхъирӕн кодта, хъӕутӕм кӕй нал цӕудзӕн, уымӕй. Куыд лыг кӕндзысты районты администрацитӕ сӕвзӕрд фарста. Стӕй Ӕрыдоны районы Красногоры хъӕуы ног ӕвзӕрст сӕргълӕууӕг ахсджиагдӕрыл цы нымайы, уыдӕттыл дзурӕм ацы сахат нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Уӕрӕсейы 2012 азӕй нырмӕ кусы программӕ «Хъӕууон дохтыр», фӕлӕ уӕддӕр медицинон кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Нӕ бӕстӕйы хъӕутӕ цух ӕййафынц 2000 дохтыр ӕмӕ медицинон хойӕ фылдӕрӕй. Уымӕ гӕсгӕ 2012 азы хицауад уынаффӕ рахаста программӕ «Хъӕууон дохтыры» архайыны бари ӕппӕт кары специалисттӕн дӕр. Проекты бындуры ацы аз нӕ республикӕйы куысты бынӕттӕ ратдзысты 22 дохтырӕн ӕмӕ фондз медицинон хо ӕмӕ фелсырӕн. Абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам сӕ бӕрны зынвадат хъӕутӕ кӕмӕн сты, уыцы специалистты. Ӕрӕфы районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерланы, Алагиры районы сӕйраг дохтыр Кочынаты Аркадийы ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы цӕрӕг Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студент фидӕны дохтыр Плиты Рустамы. Дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз сымахӕн дӕр. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Мӕ фыццаг фарст уыд ахӕм. Уӕ районы Ерман ацы программӕйы абон дзурӕм хъӕууон дохтыры программӕйы цал адӕймаджы кусы уӕ районты ацы программӕмӕ гӕсгӕ Тамерлан дӕуӕй райдайдзыстӕм? Изӕртӕ хуарз. Ирӕфи райони ачи бони уӕнги мӕнӕ чи программӕбӕл дзорун земский доктор ӕма земский фельдшер. Дууӕ дохтири нӕмӕ косуй, это вот дууӕ анзи, ачи фӕстаг дууӕ анземи. Удта еу фельдшер хонхи. Ачи анзмӕ на пъланти ес ӕхсӕз адӕймаги, ка нӕ гъӕуй ечи специалисттӕ. Заявкӕ равардтан, ма нӕ фӕндиаг гъӕуама ӕнхӕстгонд ӕрцӕуа. Гъӕуй нӕ участковый терапевт, гъӕуй нӕ анестезиолог, гъӕуй нӕ врач-эндоскопист, врач-нарколог-психиатр заявкитӕ равардта ӕма бунати нцӕ, гъӕуама нӕмӕ фӕккӕсонцӕ ӕма нӕ курдиат ӕнхӕстгонд ӕрцӕуа. Иргъо уыцы дохтыртӕ сӕйраг рынчындоны хъӕуынц ӕви хъӕуты иннӕ рӕтты дӕр? Гъӕути нӕ гъӕуй хонхӕрдиги еу фельдшер, уой туххӕн ӕма ӕнӕнездзийнадӕмӕ гӕсгӕ кустан ӕма фал рандӕй нур ба еу фельдшер нӕ хонхмӕ гъӕуй, иннӕ дохтиртӕ ба нӕхемӕ, участокки гъӕуи медӕги. Гъӕуи медӕги. Аркадий, сымахӕн уӕ районы цавӕр дохтыртӕ фылдӕр ӕййафынц цух, стӕй цал дохтыр архайы сымахмӕ та мын ацы программӕмӕ гӕсгӕ? Махмӕ ацы программӕйы ныхмӕ бакуыстой фарон Ирмӕ фондз адӕймаджы, иуылдӕр дохтыртӕ сты, фӕлӕ нӕ хъуаг стӕм рынчындоны анестезиологтӕ, хирургтӕ, терапевттӕй хъуаг не стӕм. Хъӕуты дӕр нӕ дохтыртӕ амбулаториты кусынц. Сын машинӕтӕ дӕр радтой, ӕмӕ хъуаг не сты ницӕмӕй хъӕуты. Хъӕуты амбулаторийы се ппӕтмӕ дӕр машинӕтӕ иу. Сӕ бон кӕмӕн цӕуын машинӕ, йӕхӕдӕг дохтыр, ахӕмтӕ дӕр нӕм и, мӕ кусынц, уымӕй хъуаг не сты. Ер афтӕ зӕгъут, ӕмӕ анестезиологтӕ хъӕуы сымах дӕр ӕмӕ сымах дӕр, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма зӕгъут, программӕ нӕ уый йӕ куыст кӕдӕй райдыдта, уӕдӕй абонмӕ уавӕр фӕхуыздӕр и? Дохтыртӕ сифтонг кӕныны хъуыддаджы ӕххуыс кӕны уыцы программӕ сымахмӕ гӕсгӕ? Ӕнхус кӕнуй, фӕххуыздӕр ӕй нур раздӕр ӕнзтӕ ку райсӕн, уӕд Ирӕфи райони мах больничи куста аст дохтири ечи программӕбӕл. Ма байзадӕнцӕ косгӕ. Пайдайи хуарз программӕй гъӕуй. Ма нӕуый та ма мӕм цымыдисаг кӕсы, фӕуыдзысты уыцы 5 азы, хъуамӕ 5 азы бакуса, Ирас программӕмӕ гӕсгӕ чи архайы, уый, мӕ йын уый фӕстӕ ис ацӕуыны бар, кӕнӕ уым баззайдзӕн, кӕнӕ ацӕудзӕн. Программӕ йӕхӕдӕг кусы Уӕрӕсейы 2012 азӕй нырмӕ нӕ, уӕдӕй-иу ма 5 азы рацыди. Ер уӕд чи бацыди кусынмӕ, уыдонӕй ма сӕ бынӕтты чи баззади кусгӕйӕ хъӕуты? Косунцӕ махмӕ гъенур специалисттӕ кадӕр цудӕй, етӕ косунцӕ еунӕг адӕймагӕй уӕлдай. Молодойтӕ ӕрцӕунцӕ, гъӕумӕ ӕрцӕуй, бийнонтӕ искӕнунцӕ, е хъӕбӕр хуарз хабар ӕй, ма идарддӕр дӕр уотӕ ку цӕуа, уӕд уомӕн аргъ дӕр нӕййес. Нӕм студийы ис фидӕны дохтыр Плиты Рустам рдӕбонӕй загътам, йӕхӕдӕг дӕр у хъӕуы цӕрӕг. Рустам, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма мын, ахуыр куы фӕуай, уӕд хъӕумӕ кусынмӕ ацӕуис? Ну, мӕ планы ис мӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ ссӕуын кусынмӕ, цӕмӕй хъӕуы кусон. Дӕхӕдӕг кӕцы хъӕу дӕ, уым дӕ фӕнды кусын ӕви ӕндӕр ран дӕр дӕхи Фылдӕр мӕ, конечно, нӕхи хъӕуы фӕнды кусын, фӕлӕ кӕд ма арвитой ӕндӕр хъӕумӕ, уӕд ӕндӕр хъӕумӕ дӕр ацӕудзынӕн. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ацы программӕ хъӕууон дохтыр зӕгъгӕ нӕ, кӕмдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон адӕймагӕн романтикон ӕнкъарӕнтӕ дӕр Эрдены фӕндид уӕлӕ хохмӕ искуыдӕм ацӕуын мӕ уым фелсырон пункты кусын, мӕнӕ сӕ цух феййафынц ахӕм дохтыртӕ. Куы мӕ фӕхоной, уӕд ацӕудзынӕн. Ацӕудзынӕ? Ацӕудзынӕн. Кӕс-ма, Тамерлан. Цикола лагер табуафси. Мӕ кӕд Цыкола лагер мӕ фӕнды тынгдӕр дӕ дӕу кӕм дын уайд цымыдисагдӕр кусын? Фылдӕр нӕхимӕ, Октябры хъӕуы. Афтӕ та кӕдӕм ма арвитой, уырдӕм. Ну, уӕлдай нӕу, кӕм хъӕуон, уырдӕм ацӕудзынӕн. Федтат, ер махӕн нӕ сфӕлдыстадон къорд ацы программӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд бабӕрӕг кодта Ӕрӕфы район ӕмӕ уыдыстӕм раст Сырх Дыгуры. Уым ссардтам Стыр Дыгуры. Стыр Дыгуры хатыр, Стыр Дыгуры. Ссардтам дзы Ирасы программӕ хъӕууон дохтыр мӕ гӕсгӕ чи архайы ӕмӕ чи кусы, ахӕм адӕймаджы хъӕууон фелсыры. Бакӕсӕм, цы федтам, уый, мӕ йӕ сымахӕн дӕр ӕвдисӕм табуафси. Хӕххон уӕлдӕф ӕмӕ рӕсугъд ӕрдзы нывтӕ. Ныр ахӕм ран кусы Лескены цӕрӕг, фаронӕй нырмӕ та Стыр Дыгуры фелсыр Козиты Ларисӕ. Медицинон хойы дӕсныйад куы райста, уӕдӕй абонмӕ йӕ куыстыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Куыста Лескены амбулаторийы, стӕй нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Фӕлӕ йӕ цард фӕивта федералон программӕ хъӕууон фелсыры архайӕг куы сси, уый фӕстӕ. Ачи программе архайын райдыдтон фары июни мӕйы. Ами се хеуӕнттӕ ка хеуӕнттӕ дӕр нӕ, фал силгоймаг мӕ рагӕй дӕр зудта Къуссуй. Ма мин загъта, зӕгъгӕ, мӕ идайӕй косун дохтир гъӕуагӕн, фельдшер гъӕуагӕн. Неке нӕмӕ ес ма, зӕгъгӕ, зӕрӕндтӕ дӕр си берӕ ес, ма нӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕккӕсӕ. Ларисӕйы бӕрны сты Стыр Дыгур, Дзинагъа, Москъа, Одола ӕмӕ Къуссуйы хъӕутӕ. Дзӕбӕх кӕны 250 адӕймаджы бӕрц. Программӕмӕ гӕсгӕ йын ӕхца кӕй радтой, уый йын йӕ къух сарӕзта. Фӕлӕ дзы уӕддӕр хорздзинадыл ӕндӕр хъуыддаг нымайы. Адӕймаг хъаурӕ ку радта адӕнӕн ма ӕнхуздзийнадӕ ку дӕтта адӕнӕн, уӕд си адӕн дӕр арази фӕуунцӕ. Удта адӕймаг сабургай-сабургай и царди медӕги ӕ зонундзийнӕдтӕ дӕттуй адӕнӕн. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ Ларисӕ рагӕй мондаг у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ рӕзтыл цыфӕнды карӕнӕй дӕр кусдзӕн. Такого ничего нету, просто комкором он слишком загружается из-за этого. Надо уменьшить дозировку. Сылгоймаг медицинӕйӕн лӕггад кӕны 37 азы. Ӕмӕ хуымӕтӕг фелсыр нӕу. Зоны ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн баххуыс кӕнын, кардиограммӕ скӕнын, ныр та ма фӕци фармацевты курсытӕ дӕр. Куысты уавӕртӕй зӕрдӕ райы, сарӕзтой сын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Мӕнӕ сывӕллон куы райгуыра хӕдзары, цӕмӕй батухай, ну, дӕ хорздзинад ын бакӕнай, уымӕ гӕсгӕ. Алчидӕр си ес, покрывал чонгӕ дӕр ма пеленкитӕ, алцӕмӕй дӕр рӕвдзӕй. Ӕрвылбон дӕр Ларисӕ йӕ куыстмӕ рараст вӕййы Лескенӕй. Цӕмӕй афойнадыл бахӕццӕ уа, уый тыххӕй йӕ райсомӕй 6 сахатыл сыстын фӕхъӕуы. Ӕхсӕнадон транспорт хохмӕ ӕвзӕр цӕуы, ӕмӕ сылгоймаг кӕм сыхаг хъӕуы тагъд ӕххуысы машинӕйы абады, кӕм такси баххуырсы, кӕм та йӕ ныфс быдырӕй хохмӕ цӕуӕг адӕмӕй вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр куыстмӕ зивӕг нӕ кӕны. Нырма мин си ес цуппар анзи. Бакосон гъӕумӕ по программе цуппар анзи. Ну идарддӕр ба Хуцауи фӕндӕй кӕсӕн. Может, байзайдзӕнӕн. По возрасту, ну, вроде бы пока подхожу. Сӕрдӕй-зымӕгӕй, уазӕлтты ӕмӕ хуры бынмӕ дӕр хъӕууон фелсыр Козиты Ларисӕ цӕттӕ вӕййы йӕ рынчынтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ нырма иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, йӕ горӕтаг куыст хӕххон хъӕуыл кӕй баивта, ууыл. Хъулаты Юрий, Губаты Люда, Ӕлборты Алиса, Дедегкаты Мӕирбег, Денис Ладик, сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Ахӕм диссаджы адӕймаг у Лескенӕй, нӕ фӕлӕ горӕты куыста Дзӕуджыхъӕуы клиникон тагъды хуызы рынчындоны. Уый фӕстӕ ӕрцыди Лескенмӕ, йӕ хӕдзар Лескены, ӕмӕ бавдӕлыди ӕмӕ Стыр Дыгуры кусын райдыдта. Фӕлӕ Тамерлан цалдӕр хъӕндзинадыл нӕ цӕст фӕхӕцыди, нӕ уый тынг бахӕлӕг кодтам уырдӕм. Уым иу хызын систа ӕмӕ дзы мӕнӕ ноггуырд сывӕллӕттӕн алцыдӕр иннӕ хызын систа ӕмӕ инсультӕн инсультӕй кӕй ӕрцахста, уыцы адӕймаг сдзӕбӕх кӕнынӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уыцы хостӕ ӕмбырдӕй. Иудзырдӕй, ахӕм хорз фадӕттӕ дзы уыди, раст ма сын дзы гӕрзтӕхсӕн машинӕ дӕр уыди. Куыд ын загъта, афтӕ дам, мӕхӕдӕг бацархайдтон, цӕмӕй нӕм йӕ фӕзына, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат, куы рацыди ӕддӕмӕ, уӕд алыварс фелсырон пункт алфамбылай зылд нӕма уыди. Уыцы хъуыддаг гыццыл къуылымпы кӕны, уый зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, стӕй цӕстдӕр бынтон, цӕстӕн бынтон аив нӕу. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагыл архайдзыстут, фӕнды нӕ уый базонын. Ечи гъуддаг исраст кӕнджан нур нӕмӕ программӕ районӕн, во-первых, уодзӕй гъӕуӕн юбилейная дата, ма весь район загъдӕй ӕгасемӕн дӕр субботниктӕ ке хонунцӕ, навести порядок куд фӕццӕунцӕ, ечи моменттӕ си ес. Нӕ фапкай нӕуӕгӕй фарӕй косун райдта, ма нӕдтӕ си кодтонцӕ. Нӕдтӕ. Ма е фуцъулузджийнӕдтӕ хабӕрттӕ ка етӕ ӕфснайд ӕрцӕудзӕнцӕ. Ну уый федтам ӕмӕ ма мӕхинӕм рацыд рахъуыды кодтон, асфальт дзы фаг нал уыди, цӕмӕй йӕ фӕндагмӕ рахӕццӕ кӕной, ӕви хъуыддаг куыд рауади, нӕ зонын. Косгутӕ си ка косуй, уонӕн загъдӕй, исӕй рӕвдзӕ кӕнджан Хуцауи ку фӕндӕуа. Рӕстӕг си нур фӕгъгъӕр ма ӕфснайгӕ си ка уони скӕнджан. Проблемы там на монолозе где-то гъуддӕгтӕ. Замечание-тӕ фӕссайдтан зиннунцӕ ма байархайунцӕ балгъӕуй ма Хуцауи фӕрци фӕррӕстмитӕ уодзӕн. Стӕй ма ӕмбарӕм ӕй, ӕппӕт хабӕрттӕ уыциу рӕстӕг конд не рцӕуынц, фӕлӕ Аркади афтӕ зӕгъы, Алагиры районы ӕппӕт фелсырон пунктты дӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ифтонг сты машинӕтӕй. Фӕлӕ мӕнӕ домӕнмӕ гӕсгӕ куыд у, зӕгъӕм, Стыр Дыгурӕн машинӕ ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ лӕггад кӕны цал хъӕуы сты, цыппарӕй фылдӕр, ӕмӕ Лескенӕй кӕм фист йӕхигъӕдӕй рараст вӕййы, кӕмӕй сыхаг хъӕу тагъды хуысы машинӕ аласы. Гъӕуӕй нур Лескенӕй ӕхуӕдӕг фӕццӕуй, личный транспорт си нӕййес. Машинӕ не равардтонцӕ автосӕймаг анзи ӕртӕ Ниве неотложкитӕ ке хонунцӕ. Мӕнӕ нур Лариса ка уӕхӕн косгутӕн фӕбтӕмӕ амбулаторимӕ. Машинӕ ес, фал и машинтӕ ка етӕ ба райдайӕни адтӕнцӕ конд дохтир ӕма фельдшерӕн. Дохтир кӕми нӕ уа, допустим, уоми фельдшер гъӕуама сбада, ӕхуӕдӕг рульбӕл ма вызовтӕ обслуживать кӕна. Фал имӕ ечи ес праватӕ имӕ нӕййес, ӕндӕр ба машинӕ ба нӕмӕ ес. Уӕдӕ Лариси хъӕуы машинӕ тӕрын сахуыр кӕнын. Праватӕ имӕ ку уа, уӕд машинӕ нӕмӕ ес, именно горный часть ке зӕгъӕн, Мацутӕй уӕлӕмӕ, именно ечи фаптӕн. Мӕ праватӕ нӕййес, ӕндӕр ба абон зелунӕй машинӕбӕл транспорт нӕма ес. Но уый Ларисӕ чи уый ахуыр кӕнынмӕ тынг дӕсны, йӕхӕдӕг дӕр загъта, иу дӕсныйад райста, иннӕ дӕсныйад райста, уӕдӕ машинӕ тӕрын дӕр ӕнцонӕй сахуыр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕргъӕвд адӕймаг у. Хуарз адӕймагӕй Хуцауи исарази уӕд, байфӕсмардтонцӕ будури дӕр, хонхи особенно хуарзджийнадӕ кӕнуй, сӕйгӕ мӕгурӕй куд фӕццӕунцӕ, сӕйгӕ мӕгурӕй. Ма сӕйгӕн ка ӕнхус кӕнуй, ӕ хъаурӕ фулдӕр уӕд. Не гаси кадр нӕмӕ ес косгутӕ, етӕ махӕй лӕлӕ хонӕн, ма уой хузӕн концӕ уӕд нӕ медицинӕ хуарз бунати уодзӕй, так что Хуцауӕй исарази уӕд. Рӕсугъд ахӕм цымыдисаг адӕймаг у, мӕнӕ бирӕ хъуыдытыл бафтыдта. Мӕ Аркадийы фӕнда фӕрсын уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Ларисӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ зӕгъгӕ, ӕрыгон дохтыртӕ хъӕумӕ нӕ цӕуынц. Йе рзӕгъы, ӕз бирӕтимӕ ныхас кодтон ӕмӕ сын фӕзӕгъын, ахуыр куы фӕвӕййут, уӕд махмӕ рацӕут, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ уый у фӕлтӕрддзинад. Фондз азмӕ мын ацы программӕйы куы бацархайай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы нӕ базондзынӕ, иу ахӕм нӕй. Куыд у уавӕр, дзырдӕн зӕгъӕм, Алагиры районы та ӕрыгон дохтыртимӕ? Кусынмӕ цӕуынц, ацы программӕйы архайынц? Фарон дзы ӕрбацыди, нӕ зӕгъын фондз, фӕлӕ дзы ӕртӕ уыди ӕрыгон дохтыртӕ. Мӕнӕ хизагъд кӕнут, адӕм куы бакусой, адӕм сӕ кӕрӕдзи бауарзой хъӕуты, уӕд дохтыр баззайдзӕн, зӕххытӕ дӕр сын радтой, мӕ сабыргай сӕ цард размӕ цӕудзӕн. Зӕххытӕ дӕр сын радтой? О, да. А, уый хорз хъуыддаг у. Омӕ ракӕсдзысты, уый тыххӕй мӕ адӕммӕ хъусынмӕ тынг бузныг сты сӕ дохтыртӕй. Рустам, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕ ӕмгӕрттӕ цӕттӕ сты хъӕумӕ ацӕуын кусынмӕ? Ды дӕхӕдӕг зӕгъыс, о, фӕлӕ. Не, сӕ фылдӕр нӕ сӕттынц. Цӕуылнӕ цымы? Сӕ фылдӕр горӕты схъомыл сты, горӕты райгуырдысты ӕмӕ нӕ сӕ фӕнды хъӕумӕ. Нӕ представлять кӕн сӕ цард, цӕмӕй хъӕуы цӕрой. Ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ хъӕуы схъомыл дӕн, мӕ зонын хабар куыд у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнӕн хъӕуы цард фылдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, нежели горӕты. Ӕмӕ хъӕууон цард зындӕр цӕмӕй у горӕты цардӕй? Ныртӕккӕ уавӕртӕ мӕнмӕ гӕсгӕ саразӕн и бынтон иухуызон. Цы горӕты, цы хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы бирӕ хатт хуыздӕр дӕр вӕййы. Ма, мӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы хуыздӕр у. Ага, горӕт мӕнӕн зын у. Зындӕр нӕу, фӕлӕ хъӕуы мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Федтай, уӕд афтӕ уай, мӕ хъӕуккаг студенттӕ ацӕудзысты хъӕумӕ, горӕтӕгтӕ та баззайдзысты горӕт кӕнӕ та ӕгуыстӕй. Уымӕн ма хъӕуты куысты бынӕттӕ фылдӕр и. Афтӕ нӕу? Ӕви рӕдийын? Тамерлан. Зӕгъӕм, Цыколаимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ хъӕуты медицинон кусджытӕ цух фылдӕр кӕм ӕййафынц? Чиколайы, Чиколайы. Ну, стыр рынчындон кӕй уый тыххӕй. Уый тыххӕй, о, уый тыххӕй. Иугӕр ацы программӕйыл дзурӕм, уӕд ма мын уӕ хорзӕхӕй зӕгъут. Нӕ уый зӕгъӕм, хорз у, ифтонг кӕнӕм нӕ цӕрджыты дохтыртӕй, медицинон лӕггӕдтӕй, фӕлӕ дзы цымӕ бакусинаг та ма ноджыдӕр цӕуыл и, цӕуыл ма дзы хъӕуы ногӕй ӕркӕсын ӕмӕ баххӕст кӕнын сымахмӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз уотӕ дӕр ма ачи программӕ хуарзӕй, хуарзӕй. Айдагъ Осетий нӕ, фал Уӕрӕсей дӕр е проблемӕ ка уой, куд дех кӕнӕн. Кӕми нӕййес, фельдшер кӕми нӕййес, уордӕмӕ ӕрцудӕй, дохтир кӕми нӕййес, уорми дохтир, цхон специалист гъӕуа уой, е хуарзӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ си сӕйраг фарста ка ӕй, цӕрӕнбунат ка е. Нур горӕтӕй ка ӕрцӕуй гъӕумӕ косунмӕ, ӕхца син дӕттунцӕ, ма ечи хцайӕй кадӕр молодой специалисттӕ ба нуртӕкки сӕ фулдӕр молодойтӕ фӕуунцӕ, ма си кадӕр ипотекӕ райста кенӕ хӕдзар бунат кӕмӕндӕр зӕнхӕ равардтонцӕ ма е ӕхца ке райсуй, уой ну, а цӕрӕнбунати хабар кӕнуй. Ечи проблемӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зӕй куд лӕдӕрун уотӕ. Ӕхца дӕттунцӕ, фал ма цӕруни бунат жилищного зӕнхи хай кенӕ ба ӕндӕр ескуд. Или цалинмӕ хеч фондз анзи цалинмӕ коса, вот ма ин, допустим, районе жилищный вопрос. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы куыд лӕдӕрун уотӕ. Тамерлан, ӕмӕ ныхас цыди, гӕнӕнимӕ рӕдийын, фӕлӕ ныхас цыма цыди Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕуты зӕххӕйтты радих кӕнын ӕмӕ мӕнӕ хӕххон хъӕууон дохтыры программӕмӕ гӕсгӕ чи кусы, уыдонӕн фатертӕ раттын, хӕдзӕрттӕ раттын. Ахӕм пълантӕ уыди Ӕрӕфы районы администрацимӕ. Мӕ бон ечи фарстабӕл нур дзуапп раттун нӕй. Хорз, бамбӕрстон. Дӕумӕ та, Рустам, ацы программӕйы Бынтон раст цы нӕ кӕсы? Куыд ӕрыгон специалист? Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр дзы раст у. Мӕнӕ раст загъта Тамерлан дӕр, мӕнӕ куы дӕттиккой хӕдзар, зӕгъгӕ, мӕнӕ цӕмӕй цӕрай, кӕд мӕнӕ дард искуыдӕм арвитой, цӕмӕй алы райсом дӕр дыууӕрзӕн ма кӕна хӕдзарӕй уырдӕм, стӕй фӕстӕмӕ, цӕмӕй кӕм баззайа лӕг, уый дӕр дзы куыд дӕттой, ӕндӕр алцыдӕр хорз у. Ӕвзӕры ницы уыны. Но уый та дзырдӕн зӕгъӕм, уӕрӕсейаг регионтӕ иу, ӕмӕ уыдон афтӕ зӕгъынц, фӕнды нӕ депутаттӕм бахӕссын ахӕм хъуыды, цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ дзы ис, ӕмӕ дохтыртӕн сӕ 60% куы уа рынчындоны, мӕнӕ иу профиль кӕй хонынц, уыдонӕй, мӕ дзы уымӕй къаддӕр куы уа дохтыртӕ, уӕд нал дӕттынц, уӕд уым нал и дӕттӕн программӕ хъӕууон дохтырӕн бынат. Ӕмӕ уый бынтон раст нӕу. Дзырдӕн зӕгъӕм, Алагиры рынчындоны ис иу хайады ӕртӕ сывӕллӕтты дохтыры, фӕлӕ ма сӕ хъӕуы цыппӕрӕм. Фӕлӕ уыцы ӕртӕ 60% не хгӕнынц, ӕмӕ сын уӕд нал ратдзысты. Дӕумӕ ма, Аркади, цавӕр хъӕндзинӕдтӕ уыныс ацы программӕйы, цы ма дӕ дзы фӕндид аивын? Мӕн раздӕр куыд уыди, мах куы ахуыр кодтам, уӕд мах Уӕрӕсемӕ арвыстой. Уый хорз у, мӕ кӕй ӕрбацӕудзысты хъӕумӕ мӕ куыд ахуыр кӕной, уый мӕ куыст афтӕ цӕуы. Ахуыр куы нӕ кӕнай дӕхиуыл, уӕд уый дохтыр нӕ уыдзӕн. Мӕ хъуамӕ адӕймаг йӕхиуыл ахуыр кӕна ӕмӕ уый дӕр сын пайда кӕндзысты, сӕ бон ахуыр кӕнынмӕ куыд ацӕуа, фалдӕр ма сӕ уровень, как говорится, чтобы их повышался. Уый дӕр программӕ уыдзӕн, мӕ абон дӕр ма совещание стӕм уый загътой, кӕй фӕнды ахуыр кӕн, нӕй дзы къуылымпыдзинадмӕ куыдфӕнды уый цӕудзысты. Ахуыр кӕнын, ома куы фӕуой ахуыр. О, уӕд ма куы рцӕуой кусынмӕ, уӕд ма мӕнӕ куыд фӕзылд, фондз азы бакуыстой, нӕ бакуыстой, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ ма сын сӕ бон ахуыр уыдзӕн, цӕмӕй ноджы дӕсны дохтыр дӕр суа, уый. Уый дӕр ма дзы куыд уай, афтӕ. Кӕнынц ӕй афтӕ, паддзахмӕ уый тынг хорздзинад уыдзӕн. Адӕймаг йӕхиуыл куы куса, уӕд. Ма науи та ӕрдӕбон цы практикӕйы тыххӕй загътай Советон Цӕдис, уымӕ цалдӕр азы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бакуыстаид, кӕдӕм ӕй арвитдзысты, уый нӕ. Уый хорз у, уӕд зӕгъон, зӕгъӕм, хъӕууон дохтыры программӕмӕ гӕсгӕ йын хца фидын дӕр нӕ хъӕудзӕни, мӕнӕ дын паддзахад ахӕм хӕс радта ӕмӕ йӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕнай, зӕгъгӕ. Иуӕй хорз у. Иннӕмӕй та хъӕуты ӕргон адӕймаг цӕмӕй баззайа, ӕмӕ ма йын ӕхца дӕр радтой, ӕмӕ ма йын зӕххӕй дӕр радтой, ӕмӕ уымӕй фӕныхсдзӕни ӕмӕ кусын дӕр райдайдзӕни, хорз уымӕй у. Ӕмӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр ма бафӕрсын сымах, куыд хистӕр ӕмӕ фӕлтӕрдджын дохтыртӕ, афтӕ, куыд цӕуы сымахӕн уӕ рынчындӕтты мӕнӕ уыцы бастдзинад ӕрыгон фӕлтӕримӕ, цӕмӕй сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнат, цӕмӕй сын баххуыс кӕнат, уыцы хъуыддаг уӕм куыд ӕвӕрд у? Ӕз мын Алагирӕй зӕгъдзынӕн, ӕргом дохтыртӕ чи сты, уымон йӕ хъуыдыйы куы уа сахуыр кӕн, уӕд махмӕ уавӕр и. Хирургийӕ дӕр, терапийӕ дӕр. Уый тыххӕй ма горӕты бирӕ сты, ӕмӕ сын уыйбӕрц уавӕр нӕ вӕййы сахуыр кӕнынмӕ рӕстӕгмӕ дӕр. Уым та уже сӕхӕдӕг мӕнӕ хъӕумӕ дӕр куы рацӕуа кусынмӕ, уӕд йӕ бон у мӕ бакусын ӕхсӕв дӕр больницӕйы, цӕмӕй фена, куыд сты адӕм, мӕ фӕкӕсой сӕм. Мӕ фӕстӕ хъӕуы дӕр йӕхӕдӕг куы уа, рынчынмӕ дӕр уже йӕ ныфс дӕр бахӕсдзӕн цӕуылдӕрты. Ермана уый ахӕм бӕрӕггӕнӕн дыууӕ фыццӕгӕм азы программӕйы архайджытӕ нӕ республикӕйы уыдысты дыууын ӕхсӕз алы районтӕй. Ацы аз та дыууын авдӕй. Мӕ уый ӕвӕццӕгӕн ууыл дзурӕг у, хъӕуты дохтыртӕ цӕгӕйдӕр фаг кӕй нӕ кӕны. Программӕ кӕд дӕргъвӕтин у 2012 азӕй нырмӕ, уӕддӕр хъӕуынц дохтыртӕ. Ӕппӕты фылдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады мын куыд загътой, афтӕмӕй ӕппӕты фылдӕр дохтыртӕ хъӕуынц Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Иугӕр дӕрддзӕф хъӕуты кой скодтам, уӕд дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты чи кусы, уыцы дохтыртӕн ӕмӕ фелсыртӕн ахсджиаг вӕййы сӕйраг рынчындонтимӕ бастдзинад куыд уа, уый. Кӕм телефонӕй, кӕм та интернетӕй. Уымӕн ӕмӕ хатт бахъӕуы видеойы фӕрцы рынчыны уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ӕхсызгон хабар ӕрцыди хӕххон хъӕу Хъобаныл. Ростелеком сӕм хӕрзхъӕд интернет бауагъта. Дӕрддзӕф хъӕуты нырыккон технологитӕ куыд кусдзысты, уый тыххӕй нын радзырдта акционерон ӕхсӕнад Ростелеком-ы цӕгатирыстойнаг хайады директор Евгений Гальцев ӕмӕ йын ныхасы бар дӕттӕм. Жители этого населенного пункта к нам. Хъобаны цӕрджытӕ-иу нӕм арӕх дзырдтой, интернет сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй. Мах сын сӕ курдиатмӕ ӕркастыстӕм, фӕлӕ сӕ оптикон бастдзинады телтӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй ӕргътӕ уыдысты тынг бӕрзонд. Хӕрдзтӕ куы банымадтам, уӕд сбӕрӕг ис, иу хӕдзарӕн 45 000 сом кӕй бахъӕудзӕн, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг зынаргъ у, фӕлӕ сын фарон баххуыс кодта хӕрзгӕнӕг Дзуццаты Игорь. Уый бастдзинады хӕтӕлтӕ ауадзыны ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста. Ӕмӕ абон мӕ бон зӕгъын у, арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн ныртӕккӕ ис лӕвар интернетӕй пайда кӕныны фадат. Ныры онг уал ис 46 хъӕуы, 3000 хъӕуккаг хӕдзӕрттӕн та сӕ интернет баивтам хуыздӕртыл. Нӕ куыстуат дарддӕр архайдзӕн дӕрддзӕф хъӕутӕм интернет бауадзыныл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Тамерлан, стӕй Аркадий, Ӕрӕфы районы дӕр, Алагиры районы дӕр ис дӕрддзӕф хъӕутӕ, хӕххон хъӕутӕ. Уым интернетимӕ бастдзинад куыд цӕуы, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадимӕ пайда уа ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕн? Интернет косунцӕбӕл алкӕми нӕма нцӕ, Ростелеком кӕми, кӕми Мегафон, уой туххӕн ӕма нуртӕкки рӕстӕги ачи бони уӕнги дохтир уа, фельдшер уа, интернет цӕмӕн гъӕуй, барс, барсӕй, барс хонуй система, кӕбӕл косӕн все электронный документ оборот ке хонунцӕ. Удобный хъӕбӕр. Майбыл косунцӕ, ӕгас рауӕнти нин нӕма нцӕ, фал косунцӕ ибӕл. Ма зӕгъӕм, фельдшерон пункттӕ кӕм сты ӕмӕ амбулаторитӕ, уыдонӕй кӕм нӕма ис нырма интернет? Хонхӕрдӕмӕ нӕма ес, Джинагъай, удта Стурдигорӕмӕ. Мӕцутӕ объект еще не сдан, уоми дӕр нӕма нӕма ес. Ӕндӕр байбыл косунцӕ программе ӕй, уодзӕй нӕма. Алагиры районы уавӕр куыд у? Алагиры районы уыцы уавӕрӕй хуыздӕр у. Ис хъӕутӕ, мӕнӕ Нары хъӕу нӕма и, ФАП-мӕ уырдӕм уагъд нӕма у. Нӕма ссыди арӕзт ФАП-мӕ. Тыххӕй ма цъайтетты бауагътой, тыххӕй ма уым туристтӕ вӕййы ӕмӕ дзы интернет ис. Бурон дӕр ног ФАП-тӕ Уналы. Мызуры кой нӕ кӕнын, больница дӕр ма дзы Ӕмӕ Нары араздзысты пункт амбулатори? О, рӕстӕгмӕ сараздзысты, Цӕлыкк хъӕуы дӕр. Ма уый иу интернет, цӕмӕй дзы мӕнӕ программӕйы кусат. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм цаутӕ уым никуы рцыди, ӕмӕ фельдшерон пункты кусӕджы бахъуыди сымахимӕ видеобастдзинад саразын, цӕмӕй рынчынӕн йӕ уавӕр равдиса ӕмӕ сымахимӕ цавӕрдӕр консультаци скӕна? На фарста уомӕ цӕуй видеоконференцтӕ, допустим, Стурдигорӕй, уӕртӕ фельдшермӕ кастан, е абон исдзорун куд уа по видеосвязи, РКБ-и хӕццӕ кенӕ детский больничи хӕццӕ бафӕрса, мӕнӕ ауӕхӕн сӕйгӕ мӕнӕ мӕнӕ дистанционно ке хонунцӕ, программе ӕй ма конд ӕрцӕудзӕй. Тагъд рӕстӕги мӕнмӕ гӕсгӕ конд уодзӕнцӕ. Уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ цалдӕр минут дӕр дзурӕг вӕййынц адӕймагӕн йӕ цард фервӕзынӕй кӕндзысты ӕви нӕ еууыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ нӕ зынаргъ уазджытӕ, нӕ программӕйы ацы хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Сымахӕн зӕгъын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мӕ нӕ бон ахӕм хатдзӕг скӕнын у, программӕ хъӕууон дохтыр нырма уал йӕхи ӕвдисы хорз, иннӕ аз фӕуыдзӕни, фӕлӕ ма уый хыгъд баззайдзӕни, хъуамӕ ма дзы цы фӕндзгай азты бакусой, уыдон. Зӕрдӕ дардзыстӕм ма хъӕууон амбулаторитӕ, фельдшерон пункттӕ ӕмӕ рынчындӕттӕ дохтырӕй цух куыд гӕнӕн и, афтӕ къаддӕр уыдзысты. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Мартъийы Ӕрыдоны районы Красногоры хъӕуы цӕрджытӕ равзӕрстой ног хъӕуы хицауы. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг сси Цомайты Марат. Уӕдӕ цавӕр нысантӕ сӕвӕрдта йӕ размӕ? Ӕрӕджы бырӕтты ӕфснайӕг компани хъӕуты нал кусдзӕн, зӕгъгӕ, уыцы хъусынгӕнинагыл красногойрӕгтӕ куыд сӕмбӕлдысты ӕмӕ дарддӕр семӕ ахастдзинӕдтӕ куыд араздзысты. Уыдӕттыл дзурӕм ацы студийы Красногоры администрацийы сӕргълӕууӕг Цомайты Маратимӕ ӕмӕ Красногоры цӕрӕг Беккуызарты Русланимӕ. Уой изӕр хорз. Бузныг, дардӕй нӕм кӕй суазӕг кодтат, йӕ уый тыххӕй. Марат, мӕ фыццаг фарст дӕумӕ, куыд хъӕуы ног хицаумӕ, афтӕ фыццагдӕр дын арфӕ кӕнын дӕ бынаты тыххӕй. Бузныг. Дӕ размӕ хъӕуыхицауӕй суӕвын дӕ фӕнды, зӕгъгӕ, уый куы бамбӕрстай, уӕд дӕ размӕ цавӕрдӕр хӕстӕ ӕвӕрдтай? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ фӕнды ууыл дӕр бакусын, уый дӕр сӕххӕст кӕнын. Цавӕр уыдысты цымӕ уыцы пълантӕ? Уыцы пълантӕ уыдысты, фӕлӕ мӕ размӕ цы хъӕуыхицау уыди, уый мӕнӕ ацы программӕты руаджы скодта амбулатори бацалцӕг кодтой, ног скодтой, клуб бацалцӕг кодтой, скъоламӕ базылдысты, хъӕууынгтӕ асфальт скодтой, рухстӕ баивтой. Ӕртӕккӕ нӕ пӕт фыццагдӕр у цынами конд, уыдон бахъахъхъӕнын. Мӕ дарддӕр та куыд нӕ бон уа, афтӕ архайдзыстӕм исты ног кӕм кусӕн бынӕттӕ, кӕм цыдӕр, куыд нӕ бон, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ цӕмӕй ма цӕмӕ хсайа, афтӕ нӕ вӕййы. Уый у. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕй цымӕ цавӕртӕ сты? Ну, зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕ хсайы ӕппӕты ахсджиагдӕр нӕм ӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕни нӕ доны хӕтӕлтӕ. Йо дон тагъд рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзысты ивинаг. Мӕ курдзыстӕм уӕлдӕр хицауад, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой мӕ уыцы хъуыддаг искуыдӕй сырӕза. Мӕнӕ уый хъӕстытӕ арӕх вӕййы, доны хӕтӕлтӕ кӕй фехӕлынц, уыимӕ? Ис, хъӕстытӕ ис, фӕлӕ ивинаг уыдзысты. Фылдӕр ӕвӕццӕгӕн сӕрдыгон. Нӕ. Куыд загътон, нӕ ацы программӕйы ацы хайы размӕ, афтӕмӕй ӕрӕджы апарахат ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, бырӕтты ӕфснайӕг компани загъта, хъӕутимӕ гӕнӕнимӕ нал кусдзыстӕм. Уыцы цауыл сымах куыд сӕмбӕлдыстут, кӕй фехъуыстат, уӕд? Уыцы цауыл мах сӕмбӕлдыстӕм, мӕн уыди тынг зын, уымӕн ӕмӕ уыдон куы нӕуал кусой, уӕд нӕ хъӕуы алыварс уыдзӕн та тынг ӕвзӕр уавӕры быронӕй. Ӕмӕ курӕг стӕм, ӕз мӕхӕдӕг курӕг дӕн адӕмы, куыд хъӕуыхицау, афтӕ, цӕмӕй афойнадыл фидой ӕмӕ уыцы зындзинад ныл ма уа, цӕмӕй Ӕмӕ рӕстӕмбис нымадӕй Красногоры хъӕуы цӕрджытӕ иу хӕдзарӕй цас фидынц мӕй? Иу адӕймагӕн 40 рублей. Мӕнӕ знон уыди нӕм администрацийы ӕмбырд, мӕ уыцы фарстатыл ныхас кодтам. Мӕ дзы цыдӕр гыццыл Къуылымпыдзинӕдтӕ? Къуылымпыдзинӕдтӕ. Уымӕн мӕ ис фыст, например, хӕдзары чи нӕ уал и, уыдӕттӕ мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ сплан кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы иу уӕлдай адӕммӕ уыдон чидӕртӕ уыцы хъуыддӕгтыл адзурын хъӕуы. Нӕуый цӕмӕй ацы уавӕр мах бӕлвырддӕр базонӕм ӕмӕ бамбарӕм, уый тыххӕй хъуамӕ ныртӕккӕ мах нӕхи сбӕттӕм брӕттӕ ӕфснайӕг компанийы специалистимӕ. Нӕ режиссертӕ афӕрсдзынӕн, йемӕ нын бастдзинад и ӕви нӕй, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ис. Ӕмӕ ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм брӕттӕфснайӕг компани «Эра»-йы специалист Агънаты Виталиимӕ. Виталий, дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Виталимӕ дзурдзыстӕм мах уырыссаг ӕвзагыл, уый тыххӕй хатыр курӕм нӕ телевизормӕ кӕстӕй. Уӕдӕ афтӕмӕй, Виталий, скажите, пожалуйста, в связи с чем образовалась эта ситуация, что вы готовы были расторгнуть ваши контракты с селами, районами республики? Добрый вечер всем. Смотрите, это все связано с задолженностью по оплате. Как всем известно, региональный оператор мы работаем с января 2021 года. И с данного периода мы осуществляем свои функциональные обязанности согласно действующего законодательства о региональном операторе. И какую И сумму? вот Да. Что, слушаю. Какую сумму вам задолжали районы? Ну, Владикавказ 121 миллион и районы около порядка 70 миллионов рублей. Ну, это получается 191 миллион с января прошлого года. И давайте тогда скажем аутсайдеров, какие районы, села вам больше всего должны, чтобы иметь представление и общую картину. Ну, смотрите, самая низкая собираемость – это Ардонский район, там порядка 30%, Дигорский район 31% и Кировский 36%. Это, соответственно, у них начисление 7 миллионов, 10 миллионов и 8 соответственно. Вот эти суммы у них задолженности. Вот вчера у вас была встреча с администрацией Ардонского района. Возможно, до этого вы встречались с другими районами. К какому выводу вы пришли? Возможно, был достигнут какой-то консенсус? Мы, да, встречались с главами ардонских сельских поселений. В Кировском районе у нас была встреча. По результатам беседы главы пообещали тоже со своей стороны содействие в сборе до ведения до населения, что это является коммунальной услугой, которая тоже подлежит оплате наравне с светом, газом и другими услугами, которые пользуются население. Но многие не понимают, что эта услуга платная и является обязательной для уплаты. То есть вы даете пока еще районам время, чтобы они исправились? Да, какую-то возможность мы все равно предоставляем, чтобы совсем не прекращать вывоз. До мая месяца у каждого района есть возможность исправить положение, внести какие-то минимальные платежи, чтобы закрыть задолженность. Ну вот смотрите, Виталий, когда мы готовились к этой программе, то, скажем, жители Нагира пожаловались, что не всегда уборочные машины приезжают, забирают мусор. Они говорят, что в неделю один раз приезжают, в принципе, как и в других селах, им приходится заносить мусор обратно в дом, потому что прям до вечера они ждали машину, машина не подъезжает, и людям приходится заносить мусор и уже утилизировать мусор самим. Почему так происходит? Ну, бывают такие моменты, что техника тоже выходит из строя, но не в так, чтобы весь день машина не приезжала, не забирала мусор. Везде, да, как вы правильно заметили, автомобиль в сельской местности проезжает раз в неделю. Ну, это бывает единичный случай, что вот такие жалобы. Как правило, население, если не вывозится мусор, сообщает на горячую линию нашей компании. И все эти звонки фиксируются, предоставляется возможность оставлять свою заявку для последующего вывоза и мусора. А вы можете сейчас уточнить нам номер телефона для заявок, потому что, возможно, многие жители не знают этого номера или адреса? Смотрите, да, телефон горячей линии 33 33 53. Угу. Там все звонки фиксируются, вы можете оставить заявку в случае не вывоза мусора, либо каких-либо других вопросов, которые возникают к региональному оператору. Спасибо большое, Виталий, за ваш ответ. Напомню нашим зрителям, уый та иронау зӕгъдзынӕн, уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ мах ныхас кодтам брӕттӕ ӕфснайӕг компани «Эрей» специалист Агънаты Виталиимӕ. Виталий, бузныг дӕуӕн. Мах та дарддӕр рахиздзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Уӕд афтӕмӕй загътой нӕ майы мӕймӕ уын рӕстӕги ӕмгъуыд, цӕмӕй хъӕутӕ сӕхи сраст кӕной. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд цӕрджытӕ бынтон нӕ фембарынц ӕмӕ бырӕттӕн фидын хъӕуы газӕн куыд фидынц, афтӕ, донӕн куыд фидынц, афтӕ, ӕмӕ иннӕ социалон ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕн куыд фидын хъӕуы, афтӕ. Ма бацархайдзыстӕм ӕмӕ сын ӕй сабыргай ӕмбарын кӕнын хъӕуы сын ӕндӕр гӕнӕн ницы и. На уый, куыд загъта, афтӕмӕй дзы Ӕрыдоны район бахауди, ӕппӕты фылдӕр хӕрдзтӕ кӕм и, уыдонӕй, фӕлӕ дзы науи Красногоры хъӕу нӕ загътой, фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг нӕу. Уый нӕм бынтон узӕр уавӕр нӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон уӕхи суӕгъд кӕнат ӕмӕ мӕнӕ цы хорз у махмӕ хӕстӕнӕй зӕгъгӕ. Ис, ис хӕстӕ махмӕ. Афтӕ зӕгъын нӕу. Загътой уын комкоммӕ бастдзинады телефонгӕнӕнимӕ, кӕд искӕмӕ афойнадыл не рбацӕуы, уӕд бон дзурныдзӕни Дзӕуджыхъӕуы номырмӕ 33 33 53 ӕмӕ табуафси уӕ къуылымпыдзинӕдты тыххӕй разы цӕмӕй не стут, уый тыххӕй уӕ бон хъусын кӕнын уыдзӕни. Рахиздзыстӕм ныр ногӕй Красногоры хъӕумӕ бӕстондӕрӕй. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ. Хъӕуы социалон ахсджиагдӕр объекттӕй иу вӕййы дзӕбӕхгӕнӕндон, медицинон кусӕнуат ӕмӕ культурӕйы хӕдзар. Цы уавӕры сты уыдон Красногоры, уый нӕ камерӕйы цӕст федта ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Аивады бӕрзӕндтӕм схизынӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд красногойрӕгтӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом культурӕйы галуан. Ныр цӕрджытӕн сӕ бон у алыхуызон аивадон къордтӕм цӕуын. Ныртӕккӕ дзы кусы вокалон къорд, кафджыты къорд, ӕртӕ къорды, кафджыты къорд. кӕсджыты къорд, театралон къорд, ис нӕм любители фотографийы къорд ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ куыст размӕ цӕуа, ӕнтыстдзинӕдтӕ нын уа. Бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Культурӕ галуаны фидыц ирон кафджыты къорд. Ӕрвылбон ӕм цӕуы 40 сывӕллонӕй фылдӕр. Аивады ацы хуызмӕ фӕндаг хуымӕтӕг нӕу. Домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ фыдӕбон, фӕлӕ йӕ кӕронбӕттӕны хатдзӕг уый аргъ у. Фӕсивӕды ахуыр кӕны фӕлтӕрдджын хореограф Дзасохты Рудольф. Йӕ хъару ӕмӕ сын йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын. Уӕвгӕ, аивадмӕ ӕмхиц фӕсивӕдӕй Красногор раппӕлинаг у, культурӕ галуаны сфӕлдыстадон куыст абухы. Уымӕн ӕвдисӕн у аив дзырд уарзджыты къорд дӕр. Ӕрвылбон ам йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ архайы Сопойты Маринӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй литературӕ раргом кӕны сывӕллӕтты зӕрдӕты хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ. Сфедтон хъӕды кӕрон хӕсты, куыд аскъуыд иу лӕппуйы цард. Ныллӕууыдтӕн, мӕ худӕн систон, Знон, ӕвӕццӕгӕн, фӕмард. Галуан ма цух ӕййафы музыкалон инструменттӕй, хъӕуы дзы бандӕттӕ балхӕнын дӕр. Фӕлӕ хъӕуы администраци хъуыддаг алыг кӕныныл кусы. Хӕрзӕрӕджы Красногоры йӕ дуӕрттӕ байгом кодта бындуронӕй цалцӕггонд амбулатори дӕр. Джиоты Беллӕ раздӕр куыста Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕйы, фӕлӕ хъӕуы ног амбулатори куы фӕзынд, уӕд ыл тынг бацин кодта. Ну, амбулатория наша стала работать. Нӕ амбулатори кусын райдыдта ацы аз бындурон реконструкцийы фӕстӕ. Уый размӕ дӕр-иу хъӕуы цӕрджытӕ сӕ фарстатимӕ мӕнмӕ цыдысты. Уӕд нырма горӕты поликлиникӕйы куыстон, фӕлӕ ацы амбулатори куы федтон, уӕд мӕ разамонӕгӕн загътон, ацы амбулаториимӕ кусын кӕй фӕнды, уый. Бела ма хорз хъуыды кӕны, раздӕр ам цы уавӕртӕ уыди, уый. Красногоры амбулатори ӕххӕст у хъӕуы медицинон пункты хъуамӕ цы уа, ӕппӕт уыцы кусӕн дзаумӕттӕй дӕр. Федералон ӕмӕ республикон программӕты фӕрцы фӕстаг азты хъӕуты бирӕ ивддзинӕдтӕ цӕуы. Азӕй-азмӕ сӕ уавӕртӕ кӕнынц хуыздӕр, сӕ гӕнӕнтӕ та фылдӕр. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Федтам уӕдӕ ацы видеоӕрмӕг нӕдӕр культурӕйы хӕдзар, нӕдӕр амбулаторийы зӕрдӕ цӕмӕй цӕмӕ бахсайа, ахӕм нӕй. Ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр бакусинаг хъуыддӕгтӕ ма ис, ӕмӕ уыдонӕй Руслан ӕнкъард кӕныс, уый уынын, фӕлӕ уал уӕддӕр ма ратӕфӕрсон, нӕ? Цавӕр хъӕндзинӕдтыл ма бакусын хъӕуы, зӕгъӕм, культурӕйы хӕдзары цӕмӕй куыст бынтондӕр йӕ гаччы сбада, уый тыххӕй? Курдзыстӕм уӕлдӕр хицауады, цӕмӕй нын исты фылдӕр кружоктӕ бафтауой, цыдӕртӕ фӕсивӕд цӕмӕй гыццыл базмӕлой, сӕ туг базмӕлын кӕной. Ӕндӕр афтӕ нӕ клуб ног конд у. Ма ныр уыцы къордтӕ бакӕныны къуылымпыдзинад сӕ мидӕг и, дӕсны специалисттӕ кӕй нӕй ӕви сын фидын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй? Ӕрдын раст зӕгъон, уый уыцы хъуыддаг нӕма зонын нырма. Фыццаг къахдзӕфтӕ кӕныс? О, мӕ нӕма зонын, фӕлӕ науи клубы хицауимӕ ныхас кодтон, мӕ мын загъта, что мӕнӕ фӕс фӕсбӕрӕггӕтӕ каникулты фӕстӕ уыдзӕни дзы долист, фӕндырдзӕгъдӕг, загътой, дам, нын уыдзӕни. Мӕ уӕд ӕххӕст у музыкалон инструменттӕй, уымӕ бахъӕудзӕн иугӕр Хъӕудзӕн, нӕ хъӕудзӕн, куыд нӕ. Мӕ уӕд кафджыты къордтӕ сӕ дӕсныйад искуы февдисынц, Красногоры кафджыты къорд? Нӕхимӕ нӕ сыхаг хъӕу дӕр вӕййынц, ӕндӕр афтӕ Бӕргӕ нӕй сын разгӕмттӕ сын нӕй ма уыдӕттӕ науи бӕргӕ хорз уаид. Уӕдӕ уӕд ма рад кусын хъӕудзӕни ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ дӕр алыг кӕныныл, курдиӕттӕ, фыстӕджытӕ фыссын администрациимӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕд уын Лӕгъстӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ скӕнӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Руслан, хуымӕтӕджы дӕ не рбахуыдтам, куыд хъӕуы цӕрӕг, афтӕ. Бакастӕн ныртӕккӕ мӕнӕ ацы ӕрмӕджытӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд хъӕуы цӕрӕг, афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм, дӕумӕ цы фенын фӕндид, мӕнӕ зӕгъӕм, культурӕйы галуаны цавӕр къордтӕ? Цы дзы нӕ фаг кӕны? Культурӕйы галуаны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕсивӕдӕн дзы цыдӕр спорттӕ нӕ фаг кӕны. Хъӕбысхӕст дзы ис сывӕллӕттӕн, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма бӕргӕ фӕсивӕд Раздӕр-иу мӕнӕ нӕхицӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕ скъолайы спортзалы-иу ӕрӕмбырд стӕм, кӕм-иу волейболӕй хъазыдыстӕм, кӕм куыд ныр та нал нал ӕмбырд кӕнынц фӕсивӕд дӕр кӕрӕдзи кӕрӕдзи дӕр бынтон хорз нал ӕмбарынц, афтӕ дӕр зӕгъӕн и. Цӕуылнӕ? Спорт объединяет, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мӕ бӕргӕ куы уаид исты спортивон мадзӕлттӕ мадзӕлттӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕрӕдзи фылдӕр ӕмбариккой. Уӕдӕ афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ фӕсивӕд ӕмӕ ӕнгомдзинад нӕй спортивон къордтӕ дзы кӕй нӕй, уый тыххӕй? Уый, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хабар уаид. Уый нӕм куы уаид, уӕд. Ма ноджыдӕр цавӕр мадзӕлттӕ уыныс, цӕмӕй фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр уой, уый тыххӕй? Нырыккон цардӕй акӕсгӕ. Фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр чи сӕ ӕндӕр горӕттӕм цӕуы кусынмӕ, чи дзы мӕнӕ нӕхи Дзӕуджыхъӕуы кусы, чи дзы Ӕрыдоны кусы. Мӕ бӕргӕ хъӕу, хъӕуы мидӕг ноджы куысты бынӕттӕ куы уаид, уӕд ма уым дӕр исты архаиккой, нӕхи хъӕуӕй ӕддӕмӕ нӕ цӕуиккой, нӕхи хъӕуы уаиккой. Ӕмӕ уый дӕр сын бастдзинад уаид. Ердомы куыд хъӕуы цӕрӕгмӕ, афтӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр фарст цавӕр кӕсы Красногоры? Ӕвӕццӕгӕн мӕ куысты бынӕттӕ. Хъӕуы адӕмӕн куысты бынӕттӕ нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕм куысты бынӕттӕ куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уаид. Кӕйдӕр загъдау, советон рӕстӕджы заман нӕм уыдис Гаустӕ. Гаустӕ уафӕн цех, нӕ? Гаустӕ уафӕн цех, о. Мӕ дзы куыстой, уым дӕр 15 адӕймаджы куыстой, уыдон дӕр гыццыл не сты. Мӕ мидӕг куыд хъуыстон, афтӕмӕй 10 гауызы дзы кодтой. Иу сӕ Дзӕуджыхъӕумӕ сластой, уый сӕ кодтой. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕм исчи куы фӕкӕсид уымӕй дӕр исты инвестортӕ мӕнӕн исты куысты бынӕттӕ нын куы скӕниккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид. Уый нӕу тынг цымыдисаг хабар. Уыны гаузтӕ уафӕн цехтӕ алы хъӕу дӕр нӕ уыдысты. Ерма гӕнӕнимӕ нӕ республикӕйы кӕмдӕр уыди, фӕлӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Гӕнӕн ис ма уыди, фӕлӕ цымыдисаг. Ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ма сыл къухӕй куыстой. Уыцы гаузтыл дӕр, стӕй ӕрдзон ӕрмӕджытӕй, нӕ? Афтӕ уыди. Хорз, иугӕр скодтай скъолайы кой, спортивон фӕзты кой, уӕд ма нӕм ис ноджыдӕр ӕрмӕг, ӕмӕ уым та нӕ уацхӕссӕг базыдта фӕсивӕдӕн цымӕ цавӕр уавӕртӕй ахуыр кӕнынӕн, стӕй спортӕй архайынӕн. Табуафси кӕсӕм. Ацы ахуыры аз Красногоры 175 скъоладзау бакъахдзӕф кодтой ног цалцӕггонд кълӕстӕм. Ахуыргӕнӕндон байгом 1977 азы. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Арӕзтадон куыстытӕ бакӕнын бантыст республикӕйы разамынды ӕххуысӕй хъӕуты иумӕйаг рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы цалцӕггонд ӕрцыди скъола, иуылдӕр кабинеттӕ сцалцӕг кодтой, хӕрӕндон сцалцӕг кодтой, иуылдӕр ног технологитӕ цы ис, ног санитарно-эпидемический фарстатӕ цы и, алцӕмӕ дӕр ӕххӕст у. Мӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр архайынц, сӕ зӕрдӕ райы ацы скъоламӕ цӕуын, мӕ сӕ уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Сног дзы кодтой бӕстыхай, ӕддаг бакаст, баивтой коммуникацитӕ, сцалцӕг кодтой хӕринаггӕнӕн, сифтонг ӕй кодтой ног пецтӕй ӕмӕ уазалгӕнӕнӕй. Стыр ӕмӕ ахадгӕ куыст бакодтой, фӕлӕ ма дзы лыггӕнинаг фарстатӕ баззад. Скъолайы нӕй физикӕйы ахуыргӕнӕг, уый тыххӕй хъӕуы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Ӕрыдоны. Куыд хъӕуккаг ахуыргӕнӕг, афтӕ нӕ хъӕуы физикӕйы ахуыргӕнӕг. Физикӕйы ахуыргӕнӕг хорз ахуыргӕнӕг нӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, конкурсы чи рамбулдзӕнис, уымӕ. Хъӕуы фӕсивӕдӕн 2018 азы сарӕзтой спортивон фӕз. Ӕхгӕд кӕй нӕу, уый тыххӕй тагъд азӕронд. Фӕлӕ дзы бынӕттон сывӕллӕттӕ фӕхъазынц футбол, волейбол ӕмӕ теннисӕй. Фӕлӕ сын бирӕваг нал суыдзӕн. 2008 азы конд ӕрцыдис ахӕм площадкӕмӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ йӕм афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд гыццыл зилинаг хъуаг у. Мӕ тагъд рӕстӕг дзы нырма администрацийӕн йӕ пълӕнтты ницыма ис аразын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы конд цы ӕрцыдис, абоны бон уыдон нырма сты фаг. Гыццыл сӕм базилын хъӕудзӕнис, Мӕ дӕр та исты хъуыды йын скӕндзыстӕм, баплан ӕй кӕндзыстӕм. Вазыгджындӕр хӕстӕй иу у хъӕууон сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ скӕнын. Уыцы нысанмӕ цӕугӕ Красногоры рӕвдауӕндоны бӕстыхайы сарӕзтой ног агъуыст дыууын сабийӕн. Ацы группӕ конд ӕрцыди уымӕн ӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ фаллаг зданийы нӕ уыди нын бынат, уымӕн ӕмӕ нӕ музыкалон залӕй скодтам группӕ. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн цасдӕр рӕстӕджы бӕсты сывӕллӕттӕ-иу сӕ бон нӕ уыдис физкультурон мероприятитӕ дӕр, музыкалонтӕ дӕр скӕнын-иу нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ нӕм зал нӕ уыди. Гъемӕ йӕ уӕд фенцондӕр и гом, уже нымӕн ацы пристройка куы скодтой, нын бирӕ фенцондӕр и, уыцы сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбакодтам ӕмӕ нын дзы ныр ис фалейы фӕстӕмӕ зал скодтам, ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбӕтты уыдӕр уым цӕуынц. Рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ ӕмткӕй хъӕуы уавӕртӕм фау ӕрхӕссын зын у. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ социалон объекттӕ дӕр. Ӕргом аздахын хъӕуы цӕрджыты бӕрнондзинадмӕ ӕмӕ дзы цы ис, уый хъахъхъӕнынмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпания Осетия-Ирыстон. Бакастыстӕм уӕдӕ ацы ӕрмӕгмӕ дӕр Русланмӕ спорты кой ды кодтай ӕрдӕбон дӕ зӕрдӕ ууыл риссы. Разы дӕ Адырхат Аланы ныхӕстимӕ афтӕ зӕгъы, спортивон фӕз чи дзы мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй федтам, уый, уый ахӕм ӕвзӕр уавӕры нӕма ӕмӕ йӕм нырма мӕнӕ цӕмӕй сног кӕнӕм, уый дзы нӕ уынӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ног ног нын ӕй тагъд рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн кӕнгӕ дӕр ничи скӕндзӕн, фӕлӕ мӕнӕ куыд зӕгъы, науи жилинаг хъуаг у. Ӕмӕ гыццыл дӕр нӕ, фӕлӕ тынг жилинаг хъуаг у. Ӕмӕ дзы цы науӕм афтӕ куы кӕсай, уӕд ис дзы цавӕрдӕр тренажертӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ, уӕртӕ дзы волейболӕн, баскетболӕн хъазынӕн фадӕттӕ и, уӕдӕ дзы цы раст цы дзы нӕу хорз? Ныссӕстытӕ кодтой, кӕм тренажер асасти, кӕм кӕдмӕ сӕм базилин, базилын сӕм хъӕуы. Уыцы базилыны хъуыддӕгтӕн цалынмӕ администраци нӕ фӕкаст, уӕдмӕ хъӕуцӕрджытӕн сӕ бон исты сцалцӕг кӕнын у? Ӕркӕсын нӕ хъӕумӕ, бацархайдзыстӕм, цы нӕ бон уа, уый нӕхӕдӕг дӕр кӕндзыстӕм, уӕдӕ ӕндӕр нын цы хуыздӕр уавӕр и. Нӕ уый фӕсивӕды уарзондӕр бынат кӕцы ран и Красногоры? Ис площадка. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй Фылдӕр уым сты молодежь иууылдӕр, о. Дарддӕр ис ма нӕм ноджыдӕр иу ӕрмӕг, ӕмӕ йӕ цӕмӕ систам. Куы цӕттӕ кодтам нӕхи ацы программӕмӕ, уӕд нын загътай Марат, зӕгъгӕ, ахӕм диссаджы адӕймаг нӕм и, уӕвгӕ йӕ федтам ӕрдӕбон нӕ ӕрмӕджы IT-технологитӕ фӕсивӕдӕн чи дӕтты, уыдон. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ та уыцы хъуыддаг нӕ республикӕйы дӕр, нӕ бӕстӕйы дӕр у тынг вазыгджын бынаты. Ӕмӕ цӕуыл ахуыр кӕны ӕрыгон ахуыргӕнӕг фӕсивӕды, уый нын радзырдта ӕмӕ равдыста нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ. Табуафси бакӕсӕм. Цӕгат Ирыстоны лӕмбынӕг хъусдард цӕуы IT-технологиты рӕзтмӕ. Къабаз фӕхъомысджындӕр кӕныны тыххӕй скъолаты гом кӕнынц точка роста кӕй хонынц, ахӕм сӕрмагонд кълӕстӕ. Ифтонггонд сты нырыккон технологийӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сывӕллӕттӕ дзы тынг зӕрдиагӕй архайынц ӕртӕды фыссӕнгӕрзтӕй, квадрокоптертӕй ӕмӕ ӕндӕр инновацион фӕрӕзтӕй. Сын дӕттын робототехникӕ кӕй хонынц, ахӕм ӕрмӕг, лего-конструирование, хъӕдыл дзы алыхуызон сырдты нывтӕ фӕсудзынц. Мӕнӕ ма нӕм фӕзындис квадрокоптертӕ, кӕй фӕхъӕуы зӕгъын, уыдонӕй дӕр фӕархайынц. Куыд цӕмӕн хъӕуынц, куыд дзы кусын хъӕуы, уыдон сын архайын ӕвдисынц сын. Ис ма нӕм 3D принтер кӕй зӕгъын хъӕуы, ахӕм инструмент, интерактивон доска дӕр нӕм ис. Мӕ афтӕ мӕнӕ сывӕллӕттимӕ архайӕм. Ахуырдзаутӕ цин кӕнынц, сӕхи къухтӕй цы машинӕтӕ сӕмбырд кӕнынц, уыдоныл. Хъӕуккаг скъоладзаумӕ ахӕм фӕрӕзтӕ фӕзындзӕн, уый ӕрӕджы дӕр ма бирӕты нӕ уырныдта. Ацы къласы мӕ зӕрдӕ мӕ зӕрдӕмӕ алцӕуылдӕр цӕуы кусын, фӕлӕ мӕнӕ се ппӕтӕй тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы легойы архайын. Уӕлдай ныхасы аккаг у шахмӕтты кълас. Сывӕллӕттӕ йӕ уӕлдай тынг бауарзтой, гӕнӕн сын куы фӕвӕййы, уӕд та стъолты уӕлхъус абадынц. Алы хъуыддагӕн зын йӕ райдиан. Уый хыгъд ӕхцондзинад фӕхӕссынц уӕхскуӕз куысты хатдзӕгтӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ квадрокоптертӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдонӕй архайын сӕ бон у. Сахуыр сты робототехникӕ, лего-конструирование, уыдонӕй алыхуызон модельтӕ аразын. Мӕнӕ хъӕдыл судзӕн аппаратӕй дӕр архайын сахуыр сты, цыдӕртӕ сырдтӕ, цыдӕртӕ архайынц. Уӕвгӕ Красногоры скъолайы ахуырадон центры ӕнтыстдзинӕдтӕ бӕрӕг дарынц. Кусы сӕм пресс-центр дӕр. Мӕй иу хатт уадзынц скъолайы газет. Цы гӕнӕнтӕ дзы ис, уыдоны фӕрцы зонгӕ кӕнынц журналистикӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ ног технологитӕ фӕзынди, сӕ тыххӕй райсом бон сӕ куы бахъӕуа, уӕд царды мидӕг дӕр сӕ бон суа уыцы технологитӕй сархайын, ёй мӕ фӕнды сахуыр кӕнын. Красногоры скъолайы ахуыргӕнджытӕ уый хорз ӕмбарынц, уымӕн ӕмӕ нырыккон технологитӕ царды архайды стыр бынат ахсынц, ӕмӕ фӕсивӕды уыцы зонындзинӕдтӕ кӕй хъӕудзысты, уый. Ӕлборты Алиса, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ӕркӕсын ацы ӕрмӕджытӕм мӕ хъуыды кӕнын Красногоры цас рӕсугъд ӕмӕ бирӕ фӕсивӕди скъоладзауты дӕр кълӕстӕ цы дзаг сты, уым ма кӕсут. Мӕ ма уымӕй хуыздӕр цы и, хъӕуы уыйбӕрц цӕрджытӕ куы уа, йе уый. Мӕ ма мӕ фӕнды сымахмӕ раттын уыцы иу фарст дӕумӕ дӕр, Руслан, ма ратт мӕ дӕумӕ дӕр. Красногор ӕппӕтӕй хуыздӕр хъӕу дӕумӕ цӕмӕ кӕсы? Стӕй йӕ ахӕмыл нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ райгуырӕн хъӕу кӕй уа, уый тыххӕй. Мӕ ӕндӕр ницавӕр хъӕуыл баивис? Мӕхи, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хъӕу нӕ уынын. Ӕвӕццӕгӕн, афтиддӕр Красногор. Федтай хорз хъуыддаг. Марат, дӕумӕ та хорз цӕмӕй кӕсы Красногор? Фыццагдӕр сӕ уӕздандзинадӕй. Кӕмфӕндӕр бӕрӕг сты. Диссӕгтӕ. Что Русикки загъдау, мӕ райгуырӕн хъӕу кӕй уый тыххӕй мӕн ну, ӕндӕр ранмӕ мӕн нӕ бафӕндид ацӕуын цӕрынмӕ. Тӕхудиаг стут. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уым сымах хуызӕн лӕппутӕ Красногоры фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, цӕмӕй фӕсивӕд горӕтмӕ ма цӕуой, куысты бынӕттӕ сын цӕмӕй сӕ бынӕтты уа, кӕд ӕндӕр ран кусой, та фӕстӕмӕ сӕ зӕрдӕ сӕ райгуырӕн хӕдзармӕ куыд здӕха ӕмӕ куыд райа уырдӕм ӕрцӕуынмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ахӕм уыдысты ацы бон нӕм Ирыстоны кӕмтты ӕмӕ районты ахсджиагдӕр цы фӕкасти, йе уыцы цаутӕ. Фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Амондджын ут нӕ ног фембӕлдмӕ.